Teruntuk side semameng, kendek ngelah, kendek takut, kendek lega rau. Yak sengaja pebuta diri kelangan dengar sak berdua balik mewah. Motor mobil sak solah, kanca harta sak berlimpah. Yak sengaja pebutung diri ka, dengar seninan dengar sak bercerita entan kajun semameng. Entan kepeng semameng sak lebih luik daripada side lah. Sak wahantan terpemelik barang-barang mahal lah. Barang-barang mewah lah, atau apa ke arah neto. Semameng ka, lamun aku jen, berem-berembe pegawaian, berem-berembe penghasilan, tetap kayak syukurin. Semasih tahu bersyukur berdua senina marah aku, tetap kayak senang bahagia. Dakat tiak bebali pagar, dakat tiak mangan colet siu doang, masih yak tetap senang bahagia. Aku lebih butuh kekasih sayang kanca perhatian daripada barang-barang mewah, barang-barang mahal apa sini. Nani percuma kebede barang mewah, percuma kebede barang mahal. Mon kasih sayang kanca perhatian medak, cek edak kenengan. Semameng ka, ndek ende ngemadem sak jari semameng sak sempurna. Sak tahu penuhi selapuk kemelik ka, sak tahu beng ke barang-barang mewah, sak tahu marak semameng dengan, sak tenak senina lalu shopping, lalu jalan-jalan bilang jelo. Lagu aku cuma yakin ding kesetiaan, kejujuran, kanca tanggung jawab. Lamun masalah harta atau penghasilan jen, timaan sekedik pokok halal. Kanca pokok ada utang temu enggaan atau kemelik ke semameng.